Nrau zoo tiag tiag. Sab tom no tag ib noo nkaus kub tom qab os. Lub nyuj txawj tiag tiag. Lub tsos no tsis tau muab vas thaj tsam 70 pes tsawg. Cev zoo heev na, nyuj tsis loj tab cev zoo heev. Tha nrab xwb. Nyuj kub zoo thiab, nrau txawj thiab ces tshuav tus no heev tiag tiag, tes taw kub ub no ces ok tag nrho li. Cev zoo npaum li no.